Baby, ¿cómo te llamas? Sil, ¿Cuántos años tienes? dos, ¿Dónde vives? una. ¿Dónde vives? No. ¿Dónde vives? Dale, una. ¿Qué quieres ser cuando seas grande? Tutur. What is your name? Mil. How old are you? Dos. Ano English sa aso? Dob. Ano English sa pusa? Yet. Anong English sa baka? Cow. Anong English sa kabayo? Uch. Anong English sa isda? Fish. Anong English sa manok? Chicken. Anong English sa Ibon. ibon? Bird. Anong English sa Kambing. kambing? Yacht. Ano yung sa Basanas?